Anai ƀơ̆ng nhà ở. Tŏk tơlơi ƀai. Tŏk thâo ƀơ̆ng. Rai pơ anai ƀuh mi ƀơ̆ng ƀơ̆ng rai. Mi ta rai ƀơ̆ng. Ƀu plơi ƀơ̆ng mơ̆n hă ƀing hă lŏ tơnăn. Ơi đah mơi sô đi. Kâo ƀuh ƀing ta pĕ, ƀai rĕ, anai mơ̆ng ta hŏ. Ƀai para. Ƀai anai lah, ƀai tah anai. Kuat ah, kuat ah. Hello. Kơkuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi ta, laih anŭn kâo hrơi anai kâo ngă video, laih anŭn kâo tơlơi video dơ̆ng. Hrơi anai mơ̆ng tơlơi kâo quay kâo huă asơi, hiư̆m pă asơi pơ Canada, hiư̆m pă asơi pơ ta rai, ñăm pơ ta pơ anai, kah kah đôč. Ƀu hmâo kơdao. Mơ̆ng kâo rai ƀơ̆ng ñăm anai rai. Ñăm anai. Ñăm kơkuh ƀai, kơ ta iâu ƀai tah. Anai kâo thâo tơlơi. Yua kơ ta ti huĭ ƀơ̆ng, ƀơ̆ng anai ƀai sơđôč. Ta ƀuh tơ Mi pơ anai ngă. Ñu ƀơ̆ng tah đôč, anai hmâo ƀai ôh. Anai. Hmâo mă, hmâo čăt ôh, ta thâo pô. Anai ai ñu hmâo ƀing grai ta ƀơ̆ng tah, yua đa ñu thâo. Ta đah mơi, ôh thâo anŭn ôh, ƀuh yang ƀai đôč, ta ƀơ̆ng ôh djơ̆ ôh, ƀai. Ƀai tah. Ƀơ̆ng anai, hiam kơ čang ta. Anai ñu hmâo. Hmâo pơ anai yang ưm krăng anai đah. Công ty ngă kra hmâo, công ty ngă kra phŏn ngă hmâo anai, phŏn krăng. Boh anai pă Trung Quốc pla, pơ anai. Pla ƀơi lŏn sang. Ñu ñŭp. Anai pơtă deh. Trung Quốc pla ñu dih boh. Boh, boh. Kâo hmâo hiệu quả anai, ăt đơi. Sah. Čang. Wa sang. Wa ƀơ̆ng wa. Ƀăn samơ̆ dơ̆ng wa. Anai wa tơtăm dih. Mơ̆ng nao pơ. Mơ̆ng nao pơ. Biă rai ia kơ wa dơ̆ng. Hrơi kman yua anai ta. Hrơi năm kman. Kman yua anai. Yap, yap. Pơpai dua lĕ ƀơ̆ng tah. Lĕ eng kra. Lĕ pih pha lĕ ƀơ̆ng tah mơ̆n. Lĕ. Ta ƀơ̆ng kâo đĭ ñăm nưng ƀơ̆ng hiam ôh. Klĭ ta anai. Ñăm mă čăt, ta lĕ čăt ñu kơ ta. Ta ƀơ̆ng ñăm anai ñu ƀu. Mă ƀu, ñăm anai. Khoa học ñu riu. Mi gà đây ƀơ̆ng anai. Ƀơ̆ng tah. Hiam, ta ƀơ̆ng tah rơ̆k. Pih păng tah rơ̆k ĕh. Ñăm tê. Ta ƀơ̆ng ñăm nŭ, ñăm ngô, ñit ñăm ngô. Ta ƀơ̆ng lu, krah krah lu. Ƀu hiam lu. Ñăm nŭ ñu hă ơi, ñăm nŭ tui biă. Ñăm pui, ñăm muă, ƀơ̆ng lu krah, hiam lĕ. Ƀơ̆ng lu ñăm, ñăm hă rơ̆k hiam, pih păng hiam. Alah. Ok, anŭn bơni ayŏng adơi ta, hlơi ñu lăng video anai, ƀing ta gir lĕ anŭn lăng ngui, lăng gơyut gơyâo, sui ƀuh ƀô̆, gih lăng mơ̆ng video anai yơh. Ƀuh ƀô̆ ƀơi anai. Ta thâo ƀuh anai rai ta, mơ̆ng gah ñu. Ñu ƀơi čan. Anŭn kâo či bơni, bơni ayŏng adơi ta, lĕ dŏ hiam ƀơi čan. Kâo ƀu hmâo tơlơi hơget dơ̆ng tah. Kâo kuai čih tui ñu laih video kâo pơ anăp dơ̆ng hiam pă. Kâo kuai ƀuh dơ̆ng hiam pă. Gih lăng kênh mơi anai. Mơi lăng kênh gih pơdih. Hlơi ñu thâo ngă YouTube mơi lăng sa đôč. Ăt đơi, ƀuh glaĭ pơtao dih hmua glaĭ. Tơ sang ta, lăn ta, plơi ta, ƀuh glaĭ ñu phara phara yơh, đuaĭ hrup mơđưng dơ̆ng tah. Plah wah mơi ta lĕ kŭt kă mơi rai pơ anai, ƀuh glaĭ. Ayŏng adơi ta čŭt quay phim ñu phara yơh, sang phara kyâo, phara kyâo đăp kơ djai kơh, ñu plah čô plŏk mah. Ñu phara yơh. Mơ̆ng mă kơ ƀing ha, bye, tui hiam.